I den otro informe, Polítika ta keda un trabou difísil pa tur partido. Den parlamento por nota esaki bibo i na momento ku situashon presentá, manera e kaso ku e presonan a skapa na KIA, mesora tin pensamentu di oposishon pa punta dede. Sin embargo, frakshon di AVP no ta permití informashon inválido keda sirkulá den komunidat. Parlamentario Melvin Tromp ta kere ku parlamentario Besaril ta dunando mal informashon na komunidat. A sali ayera riba un grabashon kaminda ku e ta e tabata duna informashonnan eróneo den e kaso ku el a papia di kuatro preso ku lo a hui for di e institushon di korekshonal den e kaso aki kia. Esaki ta algu di lamentá pasobra ku un miembro di parlamento de fakto bo mester bin dilanti i ekspresá i informá e pueblo e parti korekto. Nos ta lamentá esaki pasobra ku bou di ningun sirkunstansia no tabata tin ningun kuatro preso ku lo a hui. Mas tristu ta ku señor Besaril ta kalifiká e maneho di minister Dowers komo unu di avestruz. I mi ta kere ku ora bo ta papia di avestruz ta netamente ora ku abo ta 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 duna e indikashon eksaktamente ku bo no sa ke bo ta papia di dje, anto esei ta wòrdu kalifiká komo unu di avestruz. Politika di avestruz ta ora bo ta sali mal informá pueblo, bo ta ke hunga un ròl di sa sabelo todo i mientras tanto ku na final tur hende ta mira kon bobo bo pasa bo mes. Segun Mervin Tromp, loke ku parlamentario Besaril di oposishon a hasi ta algo inkomprendibel. Mi no sa ku kua miembronan of personal di kia e lo ta e ta papiando pasobra esei tambe el a menshoná i nos no ta kere den ningun di e ekspreshonnan aki. Nos ta kere mas bien ku ora bo kier hasi e tipo di politikanan aki ta ta reflehá un politika barata, un politika sin kabes, sin pia i e no ta nada straño esei den frakshon di mep pasobra nos ta mir'é kontinuamente esaki ta e forma di politika ku ta wòrdu hibá, ta buska moda di mal informá pueblo pa wak unda ta pega pa hasi daño. Mientras tanto ku e daño ta keda riba bo mes pasobra ku tur hende ta mira ku bo kapasidat ta hopi limitá pa lokual ku ta regla politika. I ta esaki ta lokual nos ta kalifiká awe komo politika di avestruz. Dus den e kaso aki nos ta pidi atrobe pa ora bo ke sali bai buska moda di desgabá un gobièrnu, buska informashonnan korekto. Anto tin kurashi pa bisa e lokual ku ta bèrdat pasobra ku na final a wòrdu demostrá ku lokual ku a sosodé ta simplemente un eskape I tur hende sa ku esaki por tuma lugá den kualke prizon, pero lamentablemente nos ta mira ku polítika ta bai wòrdu hungá den e kaso aki. Un parlamentario ta representante di pueblo i mester por duna pueblo bon informashon. E konfiansa ta importante. E kontenidonan no basá riba e bèrdat i nos ta hasi un apelashon na señor, no solamente señor Becerril, pa tur otronan ku ta ku tin un forma kontinuamente di bebe su modo di mal informá pueblo, Pa bin dilanti i papia e bèrdat, informá bo pueblo den un forma korekto, esei ta polítika ku tin sentimentu, esei ta polítika ku tin efekto tambe positivo pa pueblo por komprondé ku su representantenan di pueblo ta informá su pueblonan korektamente. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Parlamentario Melvin Tromp ta aplaudí e trabou rápido di polis i ta spera ku frakshon di mep por aseptá e realidat di esaki tambe.